Tino waimaria ahau i a au e haere ana ki te whare wānanga, e whakaharatau ana, e tākaro whutupaoro ana i a au, e tupu mai ana i roto i tēnei kēmu, he maha ngā, ngā māreikura i waenganui i a mātou, kua mutu tō rātou mahi i te whare wānanga, e mahi ana hei kaiako, e mahi ana i roto i ngā mahi hauora, tua atu, tua atu. Nō reira, e kitea ana ēnei mahi, you know, tākaro whutupaoro, mahi i te whare wānanga, te mahi anō hoki hei tautoko i tō whānau, e kitea ana e te marea he mahi uaua, engari ehara i te mahi uaua, he mea hei akiaki i tō mātou oranga wairua, me tō mātou oranga hinengaro anō hoki, ā, kia para ai mātou i tēnei ao hākinakina, engari i waho atu i ēnei mahi whutupaoro me ngā mahi hākinakina, ina he aroha anō tā mātou mō ngā momo pūkenga katoa e rata ana ki a mātou.